BJP taklai tei sorkar gothon khaimani. Tabo a BJP ni worker rokno oroni Porimol Babun logi sabo himnai tongsi bai. Ang sawai, age oro chini Brojendro Debbarma chwngnai boot bwsaka football twi hai khe. Boro bo no ba football no bui horka rutui ta ko tiklai ne ko bai. Pai khai. Prem no sini age sama khnao. Swi kwthwini mangso porjonto chari campaign khainai khaite. Wngliya ble biko perliya haite. Bini bagwi thansani se phan. Thansano rang bai phano pai maya haite. Rang phano mecheni maya thansano. A thansa jodi tongkha de hwnkhe Delhi bo kwlwinai, Greater Tipraland bo chwng tubui phainai takhukrok. A thansa no se chwng torjak de. Tabuk kebo Reang hwnwi fight khainani Delhi hai se. Kebo Debbarma hwnwi fight khainani Delhi hai se. Keha bai kaisa bo thansa se. Thaha bai thansa abo bo ek no. Sigwi bo sinu abo ekhi se hai se. Chwng kisa misa pherlaimano twiwi tabuk ang Tripura, ang Reang, ang Debbarma hwnwi fight khainani jora liya. Bini bagwi chwng jotto chini dopha Tiprasani, Tiprasa, Tipra dophani borokrok chwng thansa khlai chini hano rokha ma khainai, সাম্প্রদায়িকতার কিছু নেই। আমরা এখনো তো দাবি করছি। আমরা তিপ্রাসারা যেখানে আছি, এই জায়গাটাই আমাদের চাই। যে জায়গা দখল পাইকা, এটা আমাদের দরকার নেই। আমরা তো সার্টিফিকেট দিয়ে দিয়েছি আপনাদের। বাংলাদেশ থেকে এসছেন, কলকাতা থেকে এসছেন, আসাম থেকে এসছেন, যেখানে এই পর্যন্ত আপনারা আছেন, এটা নিয়ে নিন। Tiprasarok tabuk jekhane tongkho, a jagano se chwngno rwui Greater Tipraland swnamwi ride. Mo se chini dabi ble, sampradayik ni boro tongma. Tini BJP, BJP no vote rina wansa pari liya vote hai. Norok nukhna koyek din age Ramda tei BJP ni bororok CPM ni michil kasunan nai hai. Kintu CPM ni judda rok adino bongni flag ni raidang no Ramda tei no khari kaise. Ar chwng Tipra Motha to bornon sao. Mostani ses khaina hwnkhe, mostani ni ses sima nangnai Tipra Motha ni elakao phaidi BJP mostani khai phaidi. Kiphil thanglak norok hai. আমরা মস্তানি করিও না, আর মস্তানিকে প্রশ্রয়ও দিই নাই। Mostan tak BJP ni ekta nei mau. Norok tini oro jara phainai, chini takhuk tei bukhuk song. YouTube jara nainai, social media o chini jara boktita nainai takhuk tei bukhuk song. যারা আমাদের বক্তব্য দেখছেন, আপনারা শুনবেন এবং চিন্তা করবেন। BJP tak kaisa no bongni, o jonojati de na tamo jonojuta. Ba jonojuta muja rok bo sable bok nai te. A Jonojati Morcha. Borok tak biru tamo, ADC o corruption wng tongo, durniti wngo ADC o. O durniti no borok proman khaiwi Rajyopal no borok kagoj rwkhaino Tipra Mothani ADC bai thangnai di prochar khaio. Norok phaikha ble BJP rok sub-zonal deputation rwphaikha, tam mankha, tam nukha. Ek ekta sub-zonal o BJP ni duijon tinjon neta thasa thangrak liya hai se. TSR tongo, police tongo, oro bwsajak 150 jon police, tinjon Jonojati Morcha ni netri neta rokno guard rwi tlangwi sub-zonal deputation rwrikha. কি পেয়েছেন আপনারা? ঘোড়ার ডিম, কিছু maliya hai se. Kuno corruption kwrwi. Zonal deputation rwkha tini oro chini. Zonal ni duijon chairman asukjak. Premlal Molsom bai Sir Ranjit Debbarma. Tam mankha borok kuno manya. Jonojati Morcha, norok jodi dophano hamjak khe, dophani bagwi dabi khaiwi, Governor House obhijan khaidi, Tipra Mothani chaya phunugwi, Governor House deputation ta ridi. Tamo tongba Jonojati Morcha ni dabi? Na bridge kaisa swnamnani dabi tongo? Na nini kheto oro twi riphainani dabi tongo? Na Tiprasa hamnani bagwi kuno dabi tong? Kichu kwrwi. Ekmatro Bubagra Pradyut Manikya ebong Tipra Mothani birudde kok sana sara Jonojati Morcha ni kichu kwrwi. Ar somoy opekkha khai tongo, 2023 ni nirbachono Jonojati Morcha ni ekta seat borok dokhol khaimaya, joton Tipra Motha dokhol khaimaya. Takhuk tei bukhuk song, chwng uananani kok ya, chwng chesta khai tongo. O elakani borok rok ano vote rwkhai. Nong bagwi onek khlai dai tongo chini. Kintu rang oborut khai rwkhai. Prothom bochoro ja market shed rwkha, market stall rwkha, ja phaima scheme ri naikha, BJP chongkha, matro 10-12 koti rang bai se Tipra Mothani hapang amswk khe samung tango. Jodi oro 1000 koti taka phaikhai, BJP oro kwmai thangnai borok sikha, tabuk arthik oborut khai do. Kintu chwng uanaya, chwng sio, 2.5 mas pore jokhon nirbachon wngnai, eka Tipra Motha sorkar gothon khaiwi Tiprasa elaka chwng unnoti khainai. Double engine, borok sao tamo, Delhi kaisa engine, ar Tipra kaisa engine. Wngmano nong double engine, kintu rail ni double engine no purbo dike ekta engine, sei dike tane, pochim dike tei kaisa engine thapai, ayang bo soton hwnkhe train tai bhangya jaibo, train thakto na. Dui engine er laphalaphi ta train i thakto na. Tripura rajyo kichu wngya hai se. Ang prai somoi ma sao, tam khaikha borok lama, tam nirbachon phaikha, oro hatlwi sakao pis riwi lama swnamkha, lama o kokoi mokoi abono tongkho takbo, lama suja khaima joto rang chai paibaikha. Manush jiggesh kore, Atharomurar National Highway aka baka keno? Karon suja korar je taka, eta already sorkar bamder netara agino chai bohok. Lombar briddhi hoy na, khali eidike briddhi hoy. Yang mangsa baro hai se. Ha? Borok ba height bo bari ble, BJP ni height bariya. Bohok bwkhak se baro hai se. Karon abo joto chajak hai se. Tei kuno bab kwrwi hai se. Rubber scheme phaio. Chini gorib borokno rubber kainani bagwi aro bo bong percentage nango hai. Kwrwi khe regan kam phailiya hai se. Delhi theke Tripura porjonto BJP netarok sorkari scheme chamang chamang tini rega porjonto thik moto borok khlai maliya. Abo de double engine ni sorkar. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song, double engine ni sorkar Tipra Mothani se wngnai. ADC o bo kaisa engine, Tripura sorkar bo kaisa engine. A engine ni bagwi se chwng tak lorai khaidi, chwng kok rible. 40,000 Tiprasa bekar ni CPM bo BJP bo chakri rilanliya hai se. Ebong chini kapal kaham wngnai, jodi Tipra Motha Greater Tipraland soho sorkar jodi gothon khai mankhe, 40,000 bekar no chwng chakri rwi Tripura o proman khainai dophano sabo hamjak. Chwng chesta khai. আমরা চেষ্টা করছি, লড়াই করছি, আমাদের লড়াই জারি থাকবে। Tini BJP neta rokni bukhugo kuno boktwita kwrwi kha. Na mukhyamantri, na montri, MLA ni kuno boktobbo kwrwi kha. Ghore ghore da chakri na hwnba? Ghore ghore koijon borok chakri mankha? Borokno kobor swnamdi sikha miss call rwkhe je chakri nai. Are manushe full call diyeo to chakri pai na. Borok miss call bai se chakri nai. मैं सुनील देवधर जी को आमंत्रण करता हूं फिर से। आप कहां हो? आप आइए, बाहर निकल के आइए। Phaidi, taisa sabaidi. Miss call के बात कीजिए। मैं हिमंत बिश्व शर्मा जी को आमंत्रण करता हूं, आइए त्रिपुरा में। हम घर घर में नौकरी देंगे, 6 लाख लोगों को रोजगार देंगे। आइए फिर से बताइए, sapai de phairwkya borok. Ar sei Himanta Biswa Sarma Assam mukhyamantri wngwi no Tripura ni kuai phalnai rokni kuai phal riya khe barricade srishti khai tonikha. Abo da BJP no ma khlainai Tiprasa rok? Je BJP ni bagwi chini village council election wngliya, chini village committee o joto samung phainani, rang phainani BJP rok bagwi habliya. A BJP ni chwng ma khlainai? Uansukna nangnai takhuk tei bukhuk song. BJP chini hamari naiya. Tipra Territorial Council tubna pho buphuru. Modi jokhon pura rai thei thang pura phuru de. Modi jokhon puila Pradhan Mantri bro khosai tengsa tungsu kosom tongkho. Tabuk joto kuphur dududu. Mokol bori porjonto phurtanga khenai kudure thagaise. Modi no jodi Punjabi sisigwi naikhe khakla buikhumu phur gana aite. Buphuru tubnai norok Tipra Territorial Council. Aphuru saka আমরা জনজাতিদের স্বার্থে এডিসিকে আরো ক্ষমতা দিয়ে Tipra Territorial Council করব। Biyang thangkha nong Tipra Territorial Council, IPFT to ses khaikha aite. High Power Monitoring Committee, emon power rwkha nokha saka bir thangkha tei bikhlailiya aite. High power ses. Ang party de ma khainai chwng. Boktwita kotor kokya, chobao nongkhorlainai sa asol kok. Tini ang belai tongthokkha, tinta bisini borok se jodi aiklai সংঘবদ্ধ ভাবে আন্দোলন khaikhai, intelligence department-এর লোক এখানে আছেন, কলম দিয়ে গুঁতা দিন, লিখুন, বিজেপি বাবুদের জানান দিন, মাত্র tinta bisini borok phai tini oro meeting khai BJP ni birodhi sobha Greater Tipraland ni dabi o oro phaikha aite. Ar sara rajyo jagoron wngwi 2023 o jokhon vote rwnai, norok hukul huk sokphuru o Srinivas Parani thapla sa or rogo phai bikhlaijak ting phai ble. BJP bahaino Tripurani BJP ahaino thapla kobontwi kobonwi borobo thang sogwi abo kepsi aite. 2023 2.5 mas matro baki, kebo nogo rest khlai tongnani joraya. Choba mane michil, choba mane meeting, choba mane slogan, choba mane moha michil, choba mane pal chirik laimani. Choba omo kuno ramda twiwi naila hao phai borok o laiphang choltwi cholma abo andolon ya. Rajnoitik andolon khe michil meeting o ma nongkhornai. Kintu orobo Ambasa bo kwbangma neta tongo. Tini bong bihik song oro meeting o phaina hwnmase nangya hinwi sao. Ang thang tongo, nwng nogo tongdi. Bihik bwsano khuturugo chobwi, nogo chobwi andolon success wngya. Bohokni bwsa twi phan chwng andolon success ma khainai. Karon chini hao chini sason chwng kaim ma khainai. Delhi cholo abhijan, omoro kebo tapok di je thangnai rok. Thangnai rokno bo chubanan bagwi kami tongnai rok, chini warriors rok chubana nangnai. Ang tei kok kwbang salia, Usarai ano thaching isara ri sao sar wngkha. Nwng ja sama mono jotesto, tini mwswkhe pailai se nwng sabai. Jotono belai belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.